Sa headlines kan mga barata, closing program para sa Joint Operations Center Interagency Task Group ginibukas sa bagong aga. Paggaba kang overpass sa Peñafrancia Avenue, Ciudad Cagnaga, welcome development sa Public Safety Office. Mga paroy na madali ng anihon nilantop nin tubig uran sa Banuanin Magaraw, Camarines Sur. Demolition sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Cagnaga, nagkaigwan ng komosyon, PNP, nagbabantay. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Tiripon ang mga opisyal kan manlain-lain ahensya kan gobyerno na naging parte kang nagtapos na Peñafrancia Fiesta sa closing program kang binilog na Joint Operations Center. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kan Lunes, send-off ceremony kan Augmentation Force sa pinagibo sa City Hall Ground. Ganyan na aldaw, iyon ang closing program para sa Joint Operations Center Interagency Task Group na nagtarabang sa bilog na aktibidad kan Peñafrancia Fiesta. Si Arzobispo Rolando Tria Tirona ang nagmisa sa Basilica Minore. Sinundan kang pagpaabot ni mensahe kang mga opisyal hali sa Naga City Police Office, Philippine Army and Philippine Coast Guard. We are truly blessed to be part of this huge and heartfelt endeavor to honor Our Lady of Peñafrancia. On my part, it was an honor to have served with all of you. Congratulating the organizers for the successful conduct of the Peñafrancia, especially the Fluvial. I also would like to grab this opportunity to thank each and everyone, especially the task group Fluvial. Bicolanos are known for its tradition that includes parades, processions, contests, and games. To think that we celebrate this festivity not just within a day, but instead, we do it for some more weeks. It's challenging, a big one I might say, to maintain peace and order with a big crowd in which includes children, adults, and elders. Indeed, more challenging this year because of some modifications due to the prevailing coronavirus infection. But we are always been resilient, always willing to adjust and adapt, to be able to execute contingency plans and secure the pilgrims of our recent Peñafrancia Festival 2022 has been a success already for us, the Philippine Army, and the whole armed forces of the Philippines. The early preparation, coordination, and collaboration with other security agencies, the local governments headed by our mayor, force multipliers, advocacy groups, and the archdiocese were already an indication that there is unity amongst us. Para man kay Alcalde Nelson Legasyon ang halangkaw na bilang kang nabakunahan asin ang pagbugtak sa siyudad ni Naga sa Alert Level 1 ang nagpadali para madagos si mga aktibidad kan Peñafrancia Fiesta. Mas naging posible pa ini huli kang higot na pakikipagkoordinar sa simbahan na nagtabang na makaingganyar sa publiko na magpabakuna. Nagpuon si partnership bako man bulan na Agosto, July o June mas amay pa. Ang tinutukoy ko po itong pakikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan Naga asin kan simbahan. Tanganing mas dakol na tao ang makumbinsi asin iyong mananggad na magpabakuna. Remember maging sa mga sermon sa misa, homily kan mga padi sa mga simbahan nagiging tema po si barakunahan. Tubod man ang alkalde kang Naga na pwedeng arugon kang ibang lugar ang nangyaring selebrasyon kan Peñafrancia Fiesta na dakol ang tawag na gruso. Alagad ang gabustay ni nangyari huli kan halangkaw na bilang kan bakunado sa siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kung igwang mga dapat pakarayon sa sunod na Peñafrancia Fiesta, ini kinababalihan kan dagdag na agihan kan mga bihikulong malaog sa syudad asin dagdag na parking area. Susog kini ni Gumba kan Public Safety Office. Dapat man antisiparan ang sukol kan tubig sa salog sa kaaldawan kang Fluvial Procession asin ang bilang kang lunad sa Baruto.
kang nakalis na Peña Francia Fiesta na haloy ang pagoda sa irarom kan Magsaysay Bridge, huli kan hababaw ang tubig kan salog asin dakol ang lunad kan pagoda. Iyo po, inot may areas for improvement kita sa traffic management. Halimbawa, dahil dakulao na sa volume ka mga bihikulong nag-aarabot, kay puwantang magdagdag ng mga one-way areas, so mga parking setup ta, para masiguro na dahil naabalang gayo. Dahil ang realidad kayan, saradit ang mga tinamputa sa syudad. Pag nagtiripon digdi ang lampas sa sarong milyon na taong sarabay-sabay, asahan tang may delay talaga. But we will improve on that. Ikaduwa, duman sa traslasyon and fluvial procession, we are coordinating closely with the church. So, orderly behavior kang mga deboto, kung paano ini may improve na mas solemne, prayerful sa satuyang mga procession. And including the fluvial procession. So, Joint Task Group Fluvial, importante din na maantisiparan so rarom kang salog, so kapasidad kang mga baroto, asin iba pang konsiderasyon. All of these are learnings na we will have to improve on by next fiesta. Padagos pa sa mga bareta, pagpapararom kan salog sa tungod kan Magsaysay Bridge, gigibuhon antes ang fluvial procession sa masunod na taon. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Hihinguhahon na malinigan ang salog sa rarom kantulay kana Magsaysay Bridge na kung saan nahaluyan na makahalian pagoda sa kayan imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia asin standarte nel Divino Rostro ka nakaaging fluvial procession. Sigun kay Father Juan Pablo Carpio kan Basilica, hababaw ang salog ka na magagian pagoda sa nasambitan ng lugar kaya nahaluyan ini nga makahali na pinagtarabangan ka na Philippine Coast Guard asin na pinababa ang lima nga sakay ka ini. Posibleng gibuhon na ana dredging sa lugar antes ang fluvial procession sa masunod na taon tanganing maiwasan ang nasambitan ng pangyayari. Kang aldaw na ito, ang lowest point kang low tide 4:30 ng hapon. So talagang hababawon si salog. Dahil tayo makakabiyahe pa, mahalat kunta. Kaya lang dahil igawa kitang dredged portions kang salog, so medyo hararom yan. So duman bigaagi, kaya nakabiyahe. Kaya lang pag-abot di sa Magsaysay, dahil talagang low tide pa, siyempre pasakat kita kaya na ang halibaga sa Sabang, Naga, Tabuco, di sa Basilica, pasakat yan. So yan ang digdi pasigi. Hababa pa talaga ang maray. And ito naman sa iraram kang Magsaysay Bridge, kaya mga girumduman ta nag-widening dyan. So malamang igwan yung mga debris na day panahali. So ngayon na taon, sisikapon mi na madredge ulit iyan, yung part na yun, malinigan, katong mga debris, tanganing next year na fluvial procession, maging tranquilo na, maski nga ni low tide. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, matapos ang matrayumpong Peña Francia Fiesta sa Siyudad ng Naga na nagdara nin magayon na epekto sa mga negosyante. Tubod si Alcalde Nelson Ligacion na kaipuhan masundan pa ini nin aktibidad ngunya na bulan kang Oktubre asin bulan kang Disyembre na iyuman ngunyan ang saindang pinag-iisipan. Nakakabawi na sinda, pero kaipuhan na masundan po ini. Kaya po nag-iisip po kita ng mga events this coming October and also December. Sa pagbabalik kang news break, overpass sa Peña Francia Avenue, Naga City nakatalaan na gabaon. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano.
Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia special coverage is presented by GNN TV48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences. Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. NCF Basic Education Department. Ako Bicol Party List. Anjena Trading. Cafe Amigo. Wijo Musical Instrument and Supplies. Naga City Eternal Gardens. Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services. Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowili Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowili, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and beyond. Ina kan Kabikolan, GNN TV48 Naga 2022 Peña Francia special coverage. Padagos pa sa mga bareta, overpass sa Peña Francia Avenue, Ciudad ng Naga, nakatalaan na gabaon. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang surat na pinagpadara kang DPWH sa lokal na gobyerno kang Naga sin Barangay Council kang Barangay Peña Francia na nag-aabiso kang nakatala na pagdemolish kang overpass sa Peña Francia Avenue sa maabot na Sabado asin aldaw na Domingo. Suzuki Public Safety Office Head Rene Gumba, marhay na bareta ang planong paggaba kan overpass na mas mapagyan kan bulos kan trapiko sa ordinaryong aldaw asin sa panahon kang Peña Francia Fiesta. Actually po, maray na bareta sa paggaba kang overpass dahil parte ini kang pagpahiwas so widening kang Peña Francia Avenue. So kung mas mahiwas so, sa tuyang mga tinampo, mas magian sa pag-agi kang prosesyon, mas magian din sa dalagan kang trapiko. And we hope this will contribute a lot sa mas maray na traffic management during the fiesta. Apara kan overpass kung mahali pasubot sa ibang obstruction kasabay kang widening sa Peña Francia Avenue, mas matatawan solusyon subot ang problema sa trapiko sa nasabitang lugar. Iyo po, kung mahiwas na yan, in fact, sa mga obstruction mawawara kasabay kang widening, that will be very good. Kung maririsanin do ining traffic lights na sa may Colgante, dahil nagagamit dahil makitid na maray ang tinampo. Poon sa Balyo hanggang digdi sa may Santonha, pati itong sa may Colgante. So once na maghiriwas po ini, makakabuelo ang sa tuyang traffic lights and ang traffic management. Mientras tanto, mapalawas man subutin advisory ang Public Safety Office sa mangyaring paggabakang overpass sa Peña Francia Avenue sa masunod na mga aldaw. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, nagaba naman ang waiting shed sa Kalabaan kan Concepcion Grande, Ciudad Dignaga na hahagupon kan mga pagpapahiwas kan tinampo. Ang overpass na yaon sa Kalabaan kay National Highway pasiring sa Barangay del Rosario, Ciudad Dignaga, ang yaon naman sa pag-aadal kan opisina regional kan DPWH kung nuarin pwedeng gabaon. Sa kasumpay na Bareta, daima nagpaaram sa lokal na gobyerno kan Ciudad Dignaga ang DPWH durante kang itugdok ninda ang overpass sa Peña Francia Avenue, Ciudad Dignaga. May pirang taon na ang nakakalihis. Iniban ang reaksyon ni Alcalde Nelson Ligacion sa nakatalaan na paggaba kan nasabing overpass. Huli ka ini dainaman kaipuhan maghagad pa ng permiso sa syudad ang DPWH kung gusto na nindang halion o gabaon, huli ta ini sa inda naman sumuot na patrabaho. Ang may jurisdiction po kayan, ang may authority, necessarily ang Department of Public Works and Highways. Kami po kaya sa lokal na gobyerno Kanaga, kan itugdok yan, daiman po kami konsulta. Daiman kami nagadan in permiso. Kaya kung totoo son, sa ngunyan, pwedeng gabaon po ninda yan without asking permission from the city. Sa iba pang Bareta, demolition sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Dignaga, nagkaigwa ng komisyon. PNP yaon sa pagbantay, aramon ta ang kumpletong detalyes kayan sa report ni Jerome Breeze. Nagkaigwaning komosyon ka subagong aga matapos ang nangyaring demolition sa Fernandez compound sa Barangay Santa Cruz sa Ciudad Dignaga. Mahiling na human barricade ka na mga residenteng apektado ka na pirang dekada na nga problema sa nasambitan ng lugar asin na presensya ka na mga kapulisan. Si Eva de los Martires, residente ka na sabing lugar, hagad ang tamang proseso kada demolition na sa lugar asin dapat na magkaigwa subot muna ni na pre-demolition conference antes ining gibuhon. Yan, although kahapon, iguman. Pero ang gusto nilang mangyari bago ikandak ang demolition, sumunod man duman sa batas na RA 7279 dahil kami blighted area. Na-declare na kaming blighted area kasi ang resolution kan syudad in 1992 pa. So sinasabi mang ka-Republic Act 7279 na kung kami blighted area, dapat may sunodon na mga prosedimento. Arog kan dapat ang pag-providing police assistance sa sarong demolition na arog kani dapat magkaigwa mo ng pre-demolition conference na pigkandak ang PCUP. Nagsurat na kami sa PCUP for that. And maugmaman kami ta nagsimbag si PCUP, sinuratan ng Regional Director ng Police na iyan dapat may pre-demolition conference muna bago mag-provide ng police assistance. Why? Importante ang police assistance. Saro po sa requirements sa demolition, may police assistance. Pero ang police assistance, itinatausan na dapat pakatapos kang pre-demolition conference. Alagad, di man nagkakaigwa ng pre-demolition conference na pamamayuan kang PCUP. Kaya sabi kang PCUP, nagsurat siya sa police, blighted area nga yan. And sa record ni ngaya, Sa iba pang Bareta, huli kan pag-uuran kan Subanggi, intirong nasanop ang umahan sa mga barangay kan Santa Rosa, San Francisco, San Miguel, San Pantaleon, asin San Isidro sa Banawaan kan Magaraw, Camarines Sur. Ang mga paroy na nilantop nin tubig, uran ang madali ng anihon kung kaya sobra ang paghihinayang kan mga paraoma. Asin yan ang katiripunan kan mga Bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga Bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.